Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Anya mo ti kastoy! Inteng! Apay man din aya. Ay, anya man ti pagpungpung tutam. Bigbigat. Kasano? Agkaiwaramanan ti rugit ti aso diti paraangan ti balay. Ay, Ay, ala, ingkaalaan ti daspan tasagadam dagita, Inteng. asino aya ti akin aso iti umay dito nga giwarwara iti rugit na. Asino kumapay ngay? Dapari badong Na. Hey! Salakay! Blakay! Di mo kagkagatan dayta, tadan asawa na. Isugayam day ti asong paray. Awan paray. Saan lang nga dayta At dapay talaw, akadwana iji balay. Loko da kita. Agasem tao may da iti paraangan kat agiwarada iti rugit na. Anya? Ay, yaramidam ngamin iti siar da kita asom. Saan kat ati paraangan may kanibanang dungaw, ipagbalinan da si Arda. Inton kon palapalag da kita asaw. Nagpasaw mo tinday nga Inteng agsasaw. Asaw, iyaramidak iti siyar. Sasawin na mo da kaya tao. Ay nabadong, kasano adi na ibagakan ka ti kasta. Kitjay nga rud asum ka na ti mapan agiwarwara iti rugit iti paraangan da. Ipagod mo nga min Apay nga ipagod kaw. Ay isan aga po asyak lang, tadaso na ditaw. Kit isaw ti pabasulan da. Dayta ka no nga rud asum ti mapmapan ijay. Sa anak ang mamati, tuyang. Siyak lang ay tadaso na. Anya nga iti amom, no dagiti asum nga agpayso ti mapmapan ijay. Nasing pag dagiti aso ta, tuyang. Ay saus, agkaiwaraman ng tibunton dito parangan yung anggail. Awan mo't aso mi. Aso ni pari badong ti umagiwarwara iti dayta. Masurunak. Anya? Numuna, ta saan akayat ni Antim Abanang adalusan. Siya kati baon na namang dalos. Salbag kit di. Ay, naglawa ni Jay igit ti kalsada apagbuntunan da. Dito yung pailang mat parangan ti balayaw. Masurunak nga ron. Naglulokmag dagiti asaw. Naglalaing dapay. Kunakay, makaawat ni Blakay. Arriba daw. Ha? Nay, si kamot gayang paray. Umay kaayaban. Si kaman langan ti umay mangdalos kadagiti rugit ti asom iti paraangan ti balay mi. Anya? Naumakaw na mangdaldalos. Iso asikan ti umay mangdalos iti biniga. Ha? Nudi ka mamatay. Kitam dagito'y bijaw. Asom dagita. Ha? Dagiti asok mo ngagpaysaw. Tinasayaan. Ikulog mo dagiti asom. Uno ipagod mo. Wan paray, ipagod kaw. Kumatangak man iti taliti asaw, kagawad. Mabitlaan ka ba dong? At to'y tibayad kaw. Bisit ki di abyak ti kastuyay. Nay, makaungat kan samay ka ba dong? Masurura nga raw, kini parintay. Masapul ka nung pagod ko dagiti asaw. Akay, masuron ka kay den, no adamat ti makagapaw? Gapulaing ta iso ti kapitan. Umaynak derdiritsahin mo tay. Naa, Ay, bumaknangak tulay nga. sasawumay. Anya ko man nubak nang ka. Siyempre, nubaknangak taon. Kabayin da ko na derdiritsahin. Nang runa, kini parintay. Anya?
Kunan ni pare Badong. Mubumak na, jak may turad adiretsayan nga ibaga, no ada madi nga aramid na. Ngarod ang Ay Kyle. loko day ta pare Badong. Di nakit aminin nga aso na dagidya agrogrugit iti arubayan may. Tinasaya at parita mo ni Tata Badong agtarakan iti asaw. Tapno awanan ti parikaw tang Kyle. Ay san di pa ikit karkaro manan nga do ti ibaga na kanyak. Tay kunakaon. San ada ka swano pare tagtarakan iti aso, uray manok. No lakid di ta mo na mat ida disiplinaan. No problem day ta. Hay, nagangdod dagita asom padong. Di mun samot ngamin ida digdigusan. Kasta ka day? Tinasaya at epan mo ida ijay karayan. Digusem ida ijay. Kendalo sa metan ti kulungan da. Katsi ka. Anya tera aramidam ngay. Ay, di mo ibaga siyak tagdalaos. Ha! Sigodan ajak kayat tagtarakan iti asaw. Ammom day ta. Jak kayat ti asaw. Peryaw. Anya. Salamat imbagamon nga saan na nga asawa ti kastangan aramidam tuyang. Aklunek nga agasawa ta. Ngam no may papan ka dagiti asaw. Saan ta nga agasawa? Anya. Uy, digdigusin nyo dagiti aso nyo Tata Badong. Winmut ako raw. Madlaw ko kahit naruamdan nga agdigdigaws. Tas saan damot nga agreklamaw. Kay kayat dati madigos aw. Siyempre mo ta. Naruamdan dagiti asaw iti nalamis adanaw. Ay, kasjay. Weng. Saan akas kini ang kelmaw nga kabutang na ti danaw. Yan. Apay ngay, Inteng. Eh, Awan mutlat ta ti danaw. ah, Agsubli ka. Mapan mo tarimaanan ti host nga agturong dito'y balay. kat no impaturong kumat ditoy. Apay ngay nga rod. Awan mo ti rumar adanom iti gripaw. Ay, anyabot ti. Ay, agsubli ka. Taawan ti danaw. Ay, masaduta nga, subli-subli jay. Inteng, Ah, mapan ka kade, wano alaak ti balunot ka. ay, kwa, mapanak ko. Mapanak dungo. Aging ga nga awan danom adumanon dito'y balay. Di ka agaw away. Gumatangak madlangan iti may sa agalon adanom, marikwanang. Ay, awan matan ti danom may. Ne, apay nga'y maribanang. Kat ischedule yun samot ti danom ita. Win nga road, schedule may. Rumbang kuma ada kami mot ita ti agusar iti danom. Angam, awan matan. Kat adamot danom tayo, mare. Aya! Ay, apay ngay. Kan awan mo ni inting asumangpait. Ay, awan mauray ko adanom adumanon ija balay. Urayang biitan mare. Ala, agawidak nga rudan, marikwanang. Sige, umay kanto no talaga nga awan. Ay na, agyaman ak. Adamot lang ti danom. Ay, naimbag lakit ting ta sa anak agimatang iti danom itay kan ni marikwanang. Anak, nasaya at tadamot lang ang tidanaw. Wen, kamaudyanan na. Maugasak matlangan dagiti plato kan kaldero. Wada, Na, na. ne, apay ngay? Awan man ng tidanom. Ay, una yan. Ay, amangan no di mo intarimaan anaimbag ti house. Ay, insimpak adalaing. Iso nga rod ana ibayaga, tatinarimaan ko iti hustaw. Ay kat agsubli ka manen Mapan mo kitaan. Taamangan no nadadaal ti kunam at tinarimaan mo. Ay, una yan ti kastoy abiyag. Nabambanog na tao nga karasubli. Eh no si kamot nga iti mapan. Ta si kamot na karadigaws. Iso amay ibos ti danaw. Anya! Anya ka diti bagayo kanya kangkal. Kaslad da parikot yaw. Parikot ko nga rod no asino akanayon ti mangputputod iti host ti danaw nga agturong iji balay. Ha? Eh, kahit ko aduktalim no asino. Nasken, mapan mo bantayan no rabi ay. Karaman ka di day ti trabaho kas barangay tanaw.
Tagbantay iti danom nga agturong iti balayaw. Siyempre, no da makita. Ibaga maadagos kanya, kwan. Sige. Thank you, kainakan. No da matiliwam. I-text mo adagaws, tapno umay ko garlutan iti bato ti tengged na. Sa ako itapwak iti adalem akarayan, tapno agnakan. Ah! Ita arabi ti schedule ti danaw nga agturong iti balay da parentay. Ala, ti danaw, tapno ipaturong ka, iti likodan ti balay may, kanituyang ka. Masa pulapunwag ti swimming pool, apagtaytayak iti danaw. Iti kasta, adu akanayon ti danaw, apang digos ka, kadag iti asaw. Ay, badong. Ang mga numaduktalan da kapitan ti kastangan aramidam iti danom da. Tagtagaray tuyang. Basit mo't lang ti danaw, makasapulan da. Taman manong agdigos ni parenteng. Nga Sa nakas kanyak ang managdigaws. Iso na bang lua. Kin may sa, adda asaw. Masa pula kanayon ko ida adigusay. Tapos saan daan ang daw nakas kin ni parenteng. Amo kon wa sino ti mang pugpugsat iti danumiyaw ang kail. Asinaw. Ni tata ba daw? Ah, Nakita nga paturong na iti balay dati danaw. ay, luko da jay payman. Ang kail, di yo'y bagbaga asyak tinang ibaga kada kayo Ang mga nobuil taang nak ni tata ba daw? Wen, di ka agdanag ka na ka. Tigusan anay bag dagiti asaw. Sa bunak ida. Igatangak pa'y ida iti labanglo asyampaw. Basta mo iti kondisyonal. Dugyot na kita nga asaw. Kung kunaki din ni parenteng. Heh, no way. Pari ba daw? Ha? Parenteng? Salbag ka. Agkurkurang lang arudan da tao iti danom. Dagita pa'y asom ti unaam adigdigusam iti danaw. Ay, kwa, paray. Ay, salbag ka. Ha? Nabambanog da tao nga karasobli amang iturong iti danaw. Kagayam, pugpug sa tamay. Kaya't mo tabak ka lang. Ay, sana paray. Ay, kasyan nak. Pakawanan nak paray. Saan kon nga ululitain? Pixman paray. Pagsasaritaan nyo anay bag no anyaman ti problema adumteng di ta barangay yo, kapitan. Ket no may papan iti danom, saan mo abukudan tatabadong? Tapara iti amin dayta. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Mensi Carinyo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.